छोटे, आज का मैच तेरी बैटिंग का असली टेस्ट है। Test. Sir, test drive. Test. बहन जी, बल्ब टेस्ट तो कर लूं। टेस्ट? मन में शक है तो सरकारी अस्पताल के आईसीटीसी में एचआईवी की मुफ्त जांच कराएं और सलाह पाएं। ये सब कॉन्फिडेंशियल है और किसी को पता भी नहीं चलेगा। अगर टेस्ट पॉजिटिव निकले तो मुफ्त चिकित्सा के लिए एआरटी सेंटर में जरूर रजिस्टर करवाएं। एचआईवी के साथ भी आप सामान्य जीवन जी सकते हैं। तो लीजिए एक कदम जिंदगी की ओर। সাহা টেক্সটাইল এখন স্থায়ীভাবে আগরতলা কর্নেল চৌমুহনীতে। শুভ উদ্বোধন 1 আগস্ট। 1 আগস্ট থেকে 5 আগস্ট পর্যন্ত নিশ্চিত 20% ছাড়। নির্দিষ্ট কিছু পণ্যে buy one get one free। Saha টেক্সটাইল এখন স্থায়ীভাবে আগরতলা কর্নেল চৌমুহনীতে। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। Chwng sak sakno bui bai mwng khujakna muchung laio, muitok khlaijaknani muchung laio. Elembak sao, Kaitorni samung khlai di, hakhe bororok kwdwkma romwi kwthang tongsak nono muitok khlai tongbai bana. Chwng sak sakno bui bai mwng khujakna muchung laio, muitok khlaijaknani muchung laio. Elembak sao, Kaitorni samung khlai di, hakhe bororok kwdwkma romwi kwthang tongsak nono muitok khlai tongbai bana. Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. সতর্ক হন, আপনি কি ফ্ল্যাট বা প্লট কিনেছেন অথবা কেনার পরিকল্পনা করছেন? তাহলে আগে নিশ্চিত হয়ে নিন প্রকল্পটি ত্রিপুরা real estate regulatory authority অর্থাৎ টি-রেরার রেজিস্ট্রেশন আছে কিনা। এখনও পর্যন্ত টি-রেরা 203টি রিয়েল এস্টেট প্রকল্পের রেজিস্ট্রেশন দিয়েছে। বিগত কয়েক বছরে 33 জন রিয়েল এস্টেটের গ্রাহক প্রতারিত হওয়ার পর টি-রেরা অফিসে অভিযোগ নথিভুক্ত করেন, যার মধ্যে 31টি মামলায় সুষ্ঠু নিষ্পত্তি করেছে টি-রেরা। বিস্তারিত জানতে যোগাযোগ করুন। Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink. Refresh your feelings. Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Lekha swrwngmung belai nangkukmani, lekha swrwngmung kwrwi hinkhe mungsa wngya hwnwi Hasra haphang rwng swrwngnai tei swrwngnai juk songni bagwi quality education rwnani chaitogwi tongo hwnwi Rajakhor Agulini Sri Sri Loknath Seva Ashram Mothani Luaji Chakma bai textbook bangmani pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Maritime Goods Transport Bill 2025 no khaphurjagwi swrang salo Rajya Sabha o koklam saka MP Rajiv Bhattacharjee. Aro o kok sanani thangwi MP Rajiv Bhattacharjee saka, twi lama tei manwi khwnwi rwkanani bill Parliament o tisajakmani bill no support khlaio hwnwi. Haino hai TR02F0799 marini khungsa malkhungo naitugwi manjakha 39 cartons Burmese cigarettes. Hatio aboni hati dor 20 lakh hai wngnai hwnwi saka OC Tapos Malakar. Patimungo khoroksa malkhungni driver no arrest khlaikha police. Bini mung Sudip Nath. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Kailashahar thanani police. Huijak koktwmani bisingtwi swrang salo Mina Begumni nogo raid khlai manjakha 21 gram brown sugar. Patimung Moti Nagar amchaio. Aboni yagulo swrang salo police remand sanwi Mina Begumno Hangkhor Dorbar nogo tisakha Amtwri thanani police. Kwraksal horo Melaghor Kombolkher amchaini khungsa nogo dakait habwi bwsaino bwtharmani logi logi bihikno bo dega surmani koktwma. Paithago chakrajwkno twlangjakha Agartala GB sakham nogo. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Sonamura thanani police. Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkhe patimung thaio thangwi sogwikha kwcham Union Minister Pratima Bhowmik. Teliamura Chakmaghat amchaio cement twijak khungsa lori malkhung lahar patimungo kwlaiwi thwimani malkhungni driver Mihirlal Debnath. A patimungo administration ni saktharmung kwrwi hwnwi kok silsamung tisawi swrangsalo Teliamura lahar kasulaiwi kharmani phunuklaikha All Driver Welfare Association. Abo hai kheno yang tei khaksa phaising Teliamura amchaio a patimungno twiwi nokha khamjakmani misil khlailaikha CPIM ni adongrok. Bisramganj o patimani patimung abo thik wngliya. Chaitugwi naitugmani yagulono kubui patimung ongkhorwi phainai. Kerongni lama twino chaitugwi naitukjaknai. Bisramganj ni patimungno tei koktwma thumnairokni swngmungno twiwi kok phirokmung rwnani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Yang tei khaksa phaising Chakmaghat o truck malkhung bai lahar patimungo kwlaiwi thwinaino twiwi bo sajakha koklam. Tabuk koktwma sukrubwi. Lekha swrwngmung belai nangkukmani, lekha swrwngmung kwrwi hwnkhe mungsa wngya hwnwi haste haphang rwngsrwngnai tei swrwngnai juk songni bagwi quality education rwnani chaitogwi tongo hwnwi Rajakhor Agulini Sri Sri Loknath Seva Ashram Mothani Luaji Chakma bai textbook bagmani pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Swrangsalo kaisa pandani bisingtwi Rajakhor Agulini Sri Sri Loknath Seva Ashram Mothani bwkhak tei dalbidal rwngnokni class 11 o rwngsrwngwi tongnairokno bakjakha textbook. A pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aboni yagulo pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, Biswabrumno Sri Sri Loknath Seva Ashram o kwrwi rwngsrwngwi tongnai topper student rokno bijap bago. Abo belai nangkukmani, tamoni hwnmale lekha swrwngmungrok belai nangkukmani, lekha swrwngmungrokno karwi khe mungsa wngwi manya hwnwi. Andarni pohoro thangnani eba swina rwngyani, swimanani abono wngkha swrwngmung. Haste haphang rwngsrwngwi tongnai student rokno quality education rwnani chaitogwi tongo hwnwi. Aboni bagwino tabuk Tripura hasteo phatar hasteni dalbidal university snamjagwi tongkha hwnwi. Kaisa jorao Tripura haste university kwrwi, aboni sal kwdwkma tongmani yagulo snamjakha Tripura University, phiyaba tabuk nukjakha dalbidal university. Abono karwi teibo sakha Women's College o Women's University swnamjaknani bagwi saktharmung naharjagwi tongo hwnwi. Tripura hasteo tabuk Government Nursing College chengjakha hwnwi. Tripura hasteo tabuk government tei private kwbangma educational institution tongo hwnwi. তাদেরকে যদি প্রকৃত অর্থে শিক্ষা না পায়, তাহলে কিন্তু আমাদের যে রাজ্যকে আমরা যেভাবে চাইছি যে একটা উৎকৃষ্ট মানের রাজ্য তৈরি করা, সেটা কোনোদিন সম্ভব হবে না। এখানে আজকে ত্রিপুরাতে আমরা বিভিন্ন যে বিশ্ববিদ্যালয় বাইরে থেকে এখন আসছে, তো আগে এখানে বিশ্ববিদ্যালয়, আমরা ক্যালকাটা ইউনিভার্সিটির, আমাদের ইউনিভার্সিটি ছিলই না, আমরা ক্যালকাটা ইউনিভার্সিটির মধ্যে আমরা ছিলাম। আমাদের ইভেন বোর্ডও ছিল, West Bengal Board of Secondary Education ছিল। এখন আজকে আমাদের সব হয়েছে, বিভিন্ন যেসব আমাদের সেন্ট্রাল ইউনিভার্সিটি হয়েছে, আমাদের এখানে যে forensic university centre, সেটাও হয়েছে, এবং ন্যাশনাল ল ইউনিভার্সিটি হয়েছে, স্টেট ইউনিভার্সিটি হয়েছে, উমেন্স কলেজ সম্পর্কে এখানে অধ্যাপিকা মহোদয় এখানে উপস্থিত আছেন, প্রিন্সিপাল মহোদয় উপস্থিত আছেন। অলরেডি আমরা ডিসিশন নিয়েছি সেটাকে কীভাবে ইউনিভার্সিটি করা যায়। তো আমরা চেষ্টা করছি যে বাইরে যেন এখন আমাদের ছেলেমেয়েরা যাতে সব সুযোগ সুবিধা পায়। মেডিকেলের কথা যদি বলি, ডেন্টিস্ট্রির কথা যদি বলি, আজকে ফার্মেসির কথা বলি, বিএসসি নার্সিংয়ের কথা বলি, সব স্তরের কিন্তু এখানে আজকে উপলব্ধি আমরা ব্যবস্থা করেছি, এখানে পাওয়া যায় সেটা। আগে আমাদের কথায় কথায় বাইরে যেতে হতো, অনেক অসুবিধা ছিল। এখন ত্রিপুরাতেই সব কিছু আছে, সরকারি বেসরকারি মিলিয়ে এখন আমাদের এখানে প্রায় এমবিবিএস এর সিট 400 হয়েছে, ডেন্টালের 63 সিট হয়েছে, বিএসসি নার্সিং এর 50টা সিট হয়েছে। এভাবে সব জায়গায় পাস করার পরে অনেক এভিনিউজ কিন্তু খুলে গেছে। আমি তো গার্জিয়ানরা ভাবতাম আমার ছেলে মেয়ে আগামী দিন কী করবে, এটা চিন্তা সবসময় কপালে একটা ভাঁজ থাকে। তখন কিন্তু ত্রিপুরাতে এই সুযোগগুলো আমরা আনতে পেরেছি। আমরা সরকার, আমরা চাই যে আগামী দিনের যে প্রজন্ম, তাদের কাছে প্রকৃত অর্থেই যেন জ্ঞান, তারা যে প্ল্যাটফর্ম সেটা পায়। এবং আমরা জানি যে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি, আমরা সবাই জানি যে ভারতবর্ষে আগে কিন্তু বাইরে থেকে ভারতবর্ষে আসতো পড়াশোনা করতে। আজকে যদি আমরা নালন্দা ইউনিভার্সিটির কথা বলি, তক্ষশিলার কথা বলি, ভারতবর্ষের বাইরে থেকে ভারত মানে মানুষ আসে, সেগুলো এই মুঘলদের রাজত্বে, ইংরেজদের আমলে সেগুলো কিন্তু ধ্বংস হয়ে গেছে। কাজে ভারতবর্ষে এখন কিন্তু আবার যে মানে আমাদের যে বিবেকানন্দজি বলে গেছেন যে আবার মানে ভারতকে সর্বশ্রেষ্ঠ বানাতে হবে, সেই কাজটা কিন্তু মাননীয় প্রধানমন্ত্রী করছেন। নালন্দা ইউনিভার্সিটি আবার খুবভাবে সাজিয়েছে, বাইরে থেকে মানুষ এখন আসছে এখানে। Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto khagan. Prime Lychee Drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Prime Lychee, Prime Lychee, Prime Lychee Drink. Prime Lychee Drink, refresh your feelings. Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Hasteni montri okrani kwrak dagimung manmani yagulo paithago Tiprajwk siklino bus malkhung bisingo molestation khlainai siklano arrest khlaikha Crime Branch. Bini mung Sukumar Bonik, tongthai Bishalgarhni Chandranagar amchaio. Sangrong salono tisajakha bono Bishalgarh Dorbar Nogo. Haino hai sangrong sal phungo twisa rukungo klaijak mankha siniya nukya khoroksa borokni mangkwthwi. A borokni bwsago nugwi mankha kubuk manwi bai tanjakmani mari. Patimung Khowai Champahar thanani bisingo khopjak Din Kobra amchaio. Haino hai uanamasingsa kalahar patimungo kwlaio khoroksa rwngphwrwngnaijwkni chokha langma. Bini mung Aroti Das, patimung Khowai Dolabilni CMO office bwskango. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Sonamura thanani Komorkher amchaio bwtharjakmani patimungo kwrwngjak khorokbrwi dakaitno arrest khlaikha police. Aboni yagulo sangrong salo a khorokbrwi dakaitno dorbar nogo tisakha police. Swi bahan phalmani patimungno rwgwi bolai toklai wnglaimani patimungo sago dukhu mankha khoroksni bororok. Patimung Kailasor Hirasora cha bagan amchaini koktwma. Aboni yagulo sago dukhu mannairokno twlangjakha Unokoti hangkor sakham nogo. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Kailasor thanani police. Hasteni montri okrani dagimung bai sangrong salo Kanchanpur amchaini thwi thangnai Mihirlal Debbarmani nogo thangwi sogwikha montri Tinku Roy tei montri Santana Chakma. Aboni yagulo thwi thangnai Mihirlal Debbarmani buma buphani yago yapharjakha 2 lakh rangni cheque. Aboni logi logino disaster relief fund ni 4 lakh rang bo rwjakha. Tabuk koktwma sukrubwi. Hasteni montri okrani kwrak dagimung manmani yagulo paithago Tiprajwk siklino bus malkhung bisingo molestation khlainai siklano arrest khlaikha crime branch. Bini mung Sukumar Bonik, tongthai Bishalgarhni Chandranagar amchaio. Sangrong salono tisajakha bono Bishalgarh dorbar nogo. Kwrak sal horo bus malkhung bisingo Tiprajwk siklino saichung nugwi romphrenani chaitokmani bus malkhungo tongnai tei khoroksa passengers. Abo bai belai kirima chawi nokni bororokno phone khlaiwi sahormani o sikli. Paithago Bishalgarh bus stand o thangwi o siklino samung sitra khlainairokni yakni mwthangwi tubukha amchaini lukurok. Aboni yagulo a siklino twlangjakha Bisramganj sakham nogo. O patimungno twino Bisramganj amchaio lama kasulaikha amchaini lukurok. Abo hai kheno kisasuk malkhungno kasumani yagulo subai sukrub khlaijakmani kok susamung. Paithago amchaio tong kwchang mwthangwi narwknani bagwi Bisramganj amchaio thepajakha 163 section. Patimungno twiwi kwrak saktharmung naharnani bagwi police no dagimung rwmani hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aboni yagulo patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhormani crime branch. Chaitogwi naitugmani yagulo khoroksa borokno siniwi mankha crime branch. Aboni yagulo srangsal horo Tiprajwk siklino bus malkhung bisingo molestation khlainai siklano arrest khlaikha crime branch tei Bishalgarh bwrwi thanani police. Bini mung Sukumar Bonik, tongthai Bishalgarhni Chandranagar amchaio. Sangrong salono tisajakha bono Bishalgarh dorbar nogo. Phiyaba bus malkhungni driver tei assistant no bo arrest khlainani nangnai hwnwi sanmung tisakha amchaini lukurok. Khoroksa khoroknwi borokni bagwi tei kisa hwnkheno haste gwnangwi kotor patimung pati khamu, abono twi tei sanani kok kwrwi. Bishalgarhni simi jiboni kokthum chini khorang. Haino hai sangrong sal phungo twisa rukungo klaijak mankha siniya nukya khoroksa borokni mangkwthwi. A borokni bwsago nugwi mankha kubuk manwi bai tanjakmani mari. Patimung Khowai Champahar thanani bisingo khopjak Din Kobra amchaio. Kisasuk patimungno tei haste gwnangwi dopha kainwini bisingo kaisa tei kaisa dophani bororokno sokomor laimani patimungni kwcharo sangrong salphungo twisa rungphungo klaijak mankha siniya nukya khoroksa borokni mangkwthwi. A borokni bwsago nugwi mankha kubuk manwi bai tangjakmani mari. Patimung Khowai Champahawar thanani bisingo khopjak Dinkobra amchaio. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Mangkwthwi khosamani yagulo a borokni sinimung naitugwi mankha police. Bini mung Narayan Debnath, tongthai Khowaini Mahadev Tila amchaio. Amchaini lukurokni khakamung kubuk manwi bai tanwi bwtharmani yagulo twisao khiklai rwkhana bono samung sitra khlainairok hwnwi. আমার বাড়ি মহাদেব টিলা। তো আমাদের মহাদেব টিলার নারায়ণ দেবনাথ, আমরা অনেকে তাকে টিটু বলে চিনি। তার বয়স 40 বছর। তো আজ সকাল প্রায় 9টার দিকে ওসি খোয়াই আমার কাছে একটা ফোন করেছিল যে এরকম একটা হিন্টস পাওয়া গেছে আপনাদের এখানে নারায়ণ দেবনাথ, এরকম, বিষয়টা একটু দেখবেন। তখন আমরা ছবিও পাই ওনার মাধ্যমে এবং আমাদের অন্যান্যর কাছেও ছবি এসেছে। তো দেখলাম, এখন হাসপাতালে আছি দাঁড়িয়ে, তো ওর ভাই আমাদের সাথে আছে। তো নারায়ণ দেবনাথ, ও গতকালকে সম্ভবত সকালে 8টার পরে বাড়ি থেকে বেরিয়েছিল, তার ভাইয়ের যে বক্তব্য। তো এখন ডেড বডি পাওয়া গেছে দিলো কোবরা, যেটা চাম্পাহাওর থানার আওতাধীন। এখন সেখান থেকে ডেড বডি আনার পর দেখলাম তার মুখমণ্ডলে আঘাত, ধারালো কোনো অস্ত্রের আঘাত আছে। তো বিষয়টা নিয়ে পরিবারের পক্ষ থেকে একটা এফআইআর করা হবে। আর বাকি কথা তো এখন কিছু বলতে পারবো না, তবে তাকে খুন করা হয়েছে, এটা তার বডি দেখে যেটা বুঝলাম আর কি। বাকিটা ফরেনসিক দল বা পরিবারের পক্ষ থেকে যেটা অভিযোগ করা হবে, আপাতত এতটুকুই আমি জানি, এটা আপনাদেরকে জানালাম। পুলিশের পক্ষ থেকে প্রাথমিক কী ধারণা করা হচ্ছে? পুলিশের পক্ষ থেকে প্রাথমিক ধারণা, পুলিশ ওসি চাম্পাহাওরের সাথে একটু কথা বললাম, উনি বলল এটা ঘটনা কিছু একটা হয়েছে, এটা নর্মাল ডেথ না। ওনার যেটা ধারণা, আমাদেরও মনে হয় এটাই হবে। তবে বাকি সবটাই নির্ভর করছে, আমিও অনুমান নির্ভরই কথা বলছি, সবটাই নির্ভর করবে তদন্তকারী দলের report. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Patimungo tabuk sak jora kebono arrest khlaimani koktwma kwrwi. আজকে সকাল আনুমানিক 7:30 বা 8টার দিকে আমাদের কাছে একটা ইনফরমেশন আসে যে দিনাকোপরা, আমাদের চাম্পাহাওর থানাধীন দিনাকোপরা একটা জায়গা, এই দিনাকোপরা নদীর ধারে একটা ডেড বডি দেখা গেছে। এটা খবর পাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে আমরা এখানে ঘটনাস্থলে যাই। ঘটনাস্থলে গিয়ে দেখি যে ঘটনাটা সত্য। তারপরে আমরা এফএসএল, এসডিএম স্যারকে ঘটনাস্থলে ডাকি। আর সব এখানে আমরা ওই সব কিছু আমরা তদন্ত সাবজেক্ট সব কিছু করার পর আমরা ডেড বডিটা নিয়ে এখন খোয়াইতে নিয়ে আসি। এখন পোস্টমর্টম করেন খোয়াইতে নিয়ে আসি। তো এখানে একটা তরফ থেকে অভিযোগ করা হচ্ছে যে ওনাকে নাকি কোনোভাবে খুন করা হয়েছে, সেইভাবে পুলিশের তরফ থেকে প্রাথমিক কী ধারণা করা হচ্ছে? প্রাথমিক দেখা গেছে যে কাট off mark symptom, যে ইনজুর্ড মার্ক, সম্ভবত এরকম যে কে বা কাহারা তাকে মার্ডার করে ফেলে গেছে, এরকম ধরনের। তবে তদন্তে দেখা যাবে, তদন্তে সব কিছু দেখা যাবে। আজকে কতটা নাগাদ আপনারা পেয়েছেন? সময় আমরা 7:30, 8টার সময় খবর পেয়েছি। যাকে নিয়ে এলেন স্যার, তার নাম কি? আমরা জানতে পারি এর নাম নারায়ণ দেবনাথ। বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি মহাদেব টিলা খোয়াই। তো কি করে, এটা তো আপনারা জানেন কি? এটা আমরা যাচাই করছি। Patimungni yagulo mangkwthwi manmani thaio tubujakha forensic team. Phiyaba Narayan Debnathno sabo butharkha, bahai khe Narayan Debnathni mangkwthwi Khowai Mahadev Tila amchaini thangwi sogwikha Champahawar thanani Dinkobra amchaio. Abono twiwibo achaijak dalbidal swngmung. Hakhe kaisa bosongni bororokno majra berjak thung hwnwi de Mahadev Tila amchaini twisao khibiwi rwjakha Narayan Debnathni mangkwthwi, abono twiwibo chaitugwi naitugwi tongo tabuk police. Khowaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Haino hai uanamasingsa kalahar patimungo kwlaio khoroksa rwngphwrwngnaijwkni chokha langma. Bini mung Aroti Das, patimung Khowai Dolabilni CMO office bwskango. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, Aroti Das mungwi khoroksa teacher tomtom malkhung bai khe thangwi tongmani. Abai jorao bwskangni phaiwi tongmani khungsa bike malkhung a tomtomo phaiwi thutai rwphaimani bai tomtom sakani kwlai thangkha teacher. Patimungno nugwi Khowai police no koktwma rohorjakha. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sago dukhu manai a teacher no twlangjakha Khowai hangkhor sakham nogo. Phiyaba sakham nogo thangwi sogwiya sinino lamao langma arikha hwnwi sakha sakham nokni saknainairok. আজকে সকাল আনুমানিক 11টা নাগাদ বা একটু পরে হবে, আমাদের মহাদেব টিলা আরতি দাস, যিনি একজন শিক্ষিকা, ওনার স্বামীর নাম সুশীল দাস, আমাদের মহাদেব টিলা বাজারের একজন প্রতিষ্ঠিত ব্যবসায়ী। উনি ওনার স্কুল সেরে সম্ভবত অফিসের কাজে ফ্লেক্স আনার জন্য দলাবিলের দিকে যাচ্ছিলেন। সেই সময় উনি সম্ভবত একটা টমটমের মধ্যে বসে আসছিলেন। তো দলাবিল হাইওয়ের মধ্যে সম্ভবত একটা বাইক এসে টমটমে বাড়ি দেয়। বাড়ি দেওয়ার পরে উনি টমটম থেকে ছিটকে পড়ে যান, পড়ে গিয়ে সেখানে রক্তাক্ত হন। তারপর সেখান থেকে খোয়াই আমাদের জেলা হাসপাতালে আনা হয়। আনা হওয়ার পরে ওনাকে মৃত বলে ঘোষণা করা হয়। যিনি মারা গেছেন, ওনার নাম কি? ওনার নাম হচ্ছে আরতি দাস। উনি একজন শিক্ষিকা, বাড়ি মহাদেব টিলা। Brought dead patient নিয়ে আসলো আর কি একজন লোক। পেশেন্টটা আসার পরে, মানে, এখানে আসার আগে মৃত। স্যার, আমরা অনেক কিছু ব্লাড, সব কিছু টেস্ট করার পর দেখলাম যে পেশেন্টটা মৃত অবস্থায় আছে। স্যার, নামটা কি তার, স্যার? আরতি দাস। কিভাবে মারা গেছে, স্যার? যে লোক ওনার সাথে আসছিলেন, উনি বলেছেন যে টমটম অ্যাক্সিডেন্টে মারা গেছে। তো হ্যাঁ। বাইক নাকি টমটমকে বাড়ি মেরেছে, তারপরে অ্যাক্সিডেন্ট হয়ে মানে স্যার, তাহলে কি আপনাদের ধারণা যে ঘটনাস্থলে মারা গেছে? এটা রাস্তায় মারা গেছে, বোঝা গেল না। কিছুক্ষণ আগে আমাদের কাছে একটা খবর আসে যে দোলাবিল যে সিএমও অফিস আছে, এটার সামনে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে টমটম এবং বাইকে। তো একটা মহিলা গুরুতর আহত অবস্থায়, গুরুতর অবস্থায় খোয়াই ডিস্ট্রিক্ট হসপিটালে আনা হয়েছে। তো খবর পেয়ে আমরা সঙ্গে সঙ্গে আসি এবং আমরা স্টাফ পাঠাই দোলাবিল। তো হসপিটালে এসে জানতে পারি রুগীটা ব্রট ডেড হয়েছে। তো যতটুকু জানতে পেরেছি, রুগীটার নাম আরতি দাস, বয়স 59। উনি নাকি প্রাইমারি টিচার। তো ওনার কাজে যাওয়ার সময় এই অ্যাক্সিডেন্ট, এই দুর্ঘটনাগ্রস্ত হয়েছে। তো আমরা এখন যে involve vehicle, involve bike বা টমটম, আমরা এগুলি শনাক্তকরণের চেষ্টা করছি এবং ড্রাইভার যে চালক যারা ছিল তাদেরকে আমরা ধরার চেষ্টা করছি। তো বাইকটা কি আটক করা সম্ভব হয়েছে? এখনো ইয়ে চলছে, আমরা চেষ্টা করছি। টমটম ড্রাইভার কি আহত হয়েছে? সেটা টমটম ড্রাইভার এবং বাইক ড্রাইভার উভয়ই জায়গা থেকে পলায়ন করেছে। তো আমরা এগুলিকে, যারা যারা ছিল বা যারা যারা I witness আছে, সবাইকে আমরা জিজ্ঞেস করছি এবং অতি দ্রুত আমরা জাস্ট বাইক এবং টমটম দুটোকেই আমরা ডিটেক্ট করার আমরা চেষ্টা করছি। কতটার সময় ঘটনাটা হয়েছে, স্যার? ঘটনাটা হয়েছে ঘন্টা খানিক আগে, তো এখন তো হচ্ছে 12টা, 11টা বা 10:30। Patimungno rwgwi kisisani bagwi Khowai Dolabil CMO office amchaio nukjakha phlaka phla. Abai kheno patimung thaini kharjak tabuk tomtom malkhung sonai tei bike malkhungni nokphang hwnwi koktwmao kasui phaikha. Patimungno twiwi chetugwi naitugmung ongkhorjak tabuk police. Khowaini simi Biplabni kokthum chini khorang. Sonamura thanani Komolkhet amchaio butharjakmani patimungo kwrwngjak khorokbrwi dakaitno arrest khlaikha police. Aboni yagulo sangrong salo a khorokbrwi dakaitno dorbar nogo tisakha police. Patimungno twi Sonamura thanani police sawi khwnarwkha, laithani kwrak sal horo Sonamura Komolkhet amchaini Shanti Ranjan Das ni nogo dakait hamani koktwma. Aboni yagulono Shanti Ranjan Das ni yakung yak khawi botok khlaimani koktwma, aro langma arimani Shanti Ranjan Das ni. Abo hai kheno bihik nobo degar surwi kwlangmani yagulo nokni manwi khwnwi segwi twlangmani dakaitrokni bodol. A patimungo thwimrajak Shanti Ranjan Das ni bihik. Abo hai patimungni yagulono Sonamura thanao rohorjakmani koktwma. Patimungni koktwma mankheno police thangwi sogwikha patimung thaio. Paithago patimungno twiwi chetugwi naitugmani yagulo sangrong salo patimungo kwrwngjak khorokbrwino arrest khlaikha police. হ্যাঁ, আপনারা সবাই জানেন, গতকালকে সোনামুড়া থানার আন্ডারে কলমক্ষেত গ্রামে একটা খুব দুর্ভাগ্যপূর্ণ একটা ঘটনা ঘটে। তো ওই ঘটনার পরিপ্রেক্ষিতে আমাদের সোনামুড়া থানাতে একটা কেস রেজিস্টার হয়েছে, ডাকাতি murder section add করে, এবং ওই কেস রিলেটেড আমরা এখন পর্যন্ত টোটাল চারজনকে আমরা অ্যারেস্ট করেছি এবং ওই চারজনকে আমরা কোর্টেও ফরওয়ার্ড করেছি এবং ওই কেসের তদন্ত এখন মানে প্রাথমিক তদন্ত কি বলছে, কি ডাকাতির উদ্দেশ্যে না মানে অন্য না, এটা এখন totally under investigation আছে। আমরা প্রত্যেকটা look and corner আমরা দেখছি, যেটা থেকে আমরা প্রপারলি তো ইনভেস্টিগেশন করে এগিয়ে যাচ্ছি। ওই বাড়িতে কি এখন আপনাদের পুলিশের নিরাপত্তা রয়েছে? হ্যাঁ, এখন ওই এলাকাতে আমাদের পুলিশের টহলদারি এবং নিরাপত্তা রক্ষী বাহিনী। Yang tei khaksa phaising Sonamura Komolgher amchaini lukurokni safety ni bagwi rwjakha police bahini. Abono karwibo police teibo sakha patimungno twiwi tabukbo investigation khaijagwi tongo hwnwi. Bureau Report, Chini Khorang. Swi bahan phalmani patimungno rwgwi bolai toklai wnglaimani patimungo sago dukhu mankha khoroksni bororok. Patimung Kailasor Hirasora cha bagan amchaini koktwma. Aboni yagulo sago dukhu manairokno twlangjakha Unakoti Hangkor sakham nogo. Abohai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Kailasor thanani police. Patimungno tei koktwmani bisingtwi saimankha Kailasor Hirasora cha bagan amchaini swi khogwi twlangmani yagulo swi bwtharwi swi bahan phaljagwi tongo hwnwi koktwma kasai phaimani. A patimungno rwgwino phla kaphla chajak Kailasor Goranogor Hirasora cha bagan amchai. A patimungno rwgwino wnglaikha bolai toklai, a patimungo sago dukhu mankha khoroksni borok. Aboni yagulo sago dukhu manairokno puila twlangjakha Kailasor sakham nogo. Abo hai kheno khakni bwkhakni phaisingtwi khlaijakha FIR. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. আমরা এখানে, আমরা স্টাফ এসে বলে দেখছি যে গা ব্যথা করেছে, মানে পেট ফাটছে, পিঠ ফাটছে। এখানে তোমার পিঠে বললে তোমার মাংসপিণ্ড আছে, একটা সেলাই। সেলাই। এটা ফার্স্ট আছে। টোটাল কয়জন আহত হয়েছে আপনার কাছে? চার থেকে পাঁচজন। সবার এখন করতেছি না। গুরুতর কয়জন আছে? গুরুতর এই দুইজন। এই দুইজন না? ওটা তো আমরা তো জানি না, আমরা তো বাড়ির ভিতরে আসলাম, ওরা বাইরে আসলাম। দেখি তারা হামলা করে, এখন ওরা বাড়িতে গিয়ে। বাড়িতে গিয়া? ও। কয়জন আছে? তারা ফারুক আছিল, রাজারাম রাজভর, যেমন এটা বুধন চাচা, তারপরে সুলতান আলী। হ্যাঁ? সুলতান আলী। আচ্ছা। তারা ইয়ে বাইরে থেকে হামলা করতে জানি না, তারা গেটের বাইরে আছে, আমরা তো ভিতরে, আমি তো জানছি না যে ওরা মারা দিয়েছে, টাকা দিয়েছে। কিতা লইয়া মারধর? তারপরে সমদীপ দাস। কি লিয়ে মারছে তা জানি না। আমরা তো বাড়ির ভিতরে আছিলাম, আমরা জানি না। কারে কারে মারছে? ওই তো আমার ব্রাদারে মারছে, চন্দন দাস। এর নাম কিতা? সোমা বাউরি। তোমার নাম কিতা? আমার নাম লক্ষ্মীনারায়ণ দাস। হ্যাঁ? লক্ষ্মীনারায়ণ দাস। Kailasorni simi Uttom Debni kokthum, Chini Khorang. Hasteni montri okrani dagimung bai sangrong salo Kanchanpur amchaini thwi thangnai Mihirlal Debnathni nogo thangwi sogwikha montri Tinku Roy tei montri Santana Chakma. Aboni yagulo thwi thangnai Mihirlal Debnathni buma buphani yago yapharjakha 2 lakh rangni cheque. Aboni logi logino disaster relief fund ni 4 lakh rang bo rwjakha. Truck malkhungni driver thwimani patimungo administration ni saktharmung kwrwi hwnwi kok swchamo kasamani yagulo a patimungno twiwi cherwi naikolnani bagwi khorokthamni kaisa bodol swnamjakmani. Aboni yagulono Teliamurani SDM khlaijakha suspend. Abo hai kheno Khowaini DM no rwjakha show cause notice. Aboni logi logino montri Tinku Roy tei montri Santana Chakmano thwi thangnai Mihirlal Debnathni nogo thangmani bagwi dagimung rwjakha. Abo hai dagimung manmani yagulono sangrong salo thwi thangnai Mihirlal Debnathni nogo thangwi sogwikha montri Tinku Roy tei montri Santana Chakma. Aboni yagulono thwinaini buma buphani yago yapharjakha Chief Minister Fund ni 2 lakh rang. Abo hai kheno disaster relief fund ni 4 lakh rang rwjakmani koktwma. Jotoi 6 lakh rang chubachu rwnani bagwi saklaikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Abo hai kheno thwinai buma buphano haphangni bwkhaktwi rwjaknai chubachu hwnwi sakha montri Tinku Roy tei montri Santana Chakma. হতো, আমিও একজন মা। সন্তান হারা ব্যথা একটা মায়ের কাছে, একটা বাবার কাছে কতখানি, এটা উপলব্ধি করতে পারি। অত্যন্ত মর্মস্পর্শী, অত্যন্ত বেদনাদায়ক। তাই ছুটে চলে এসেছি আজকে ওর বাড়িতে, এর বাবা মায়ের পাশে দাঁড়ানোর চেষ্টা করেছি। আমরা কি বলবো, মানে এমন ভাবে এত বাঁচার এত মানে ইচ্ছা ছেলেটার ছিল, এই ভিডিওটা যখন দেখেছি সহ্য করতে পারিনি। যাই হোক, রাজ্য সরকার, রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী কথা বলেছেন ওর বাবা মায়ের সাথে। সন্তানের কোনো ক্ষতিপূরণ হয় না, তারপরেও রাজ্য সরকার পরিবারের কথা চিন্তা করে 6 লক্ষ টাকা ঘোষণা করেছেন এবং প্রশাসনিক গাফিলতি রয়েছে কিনা তার জন্য তদন্ত করার জন্য একটা কমিটি করে দিয়েছেন। এসডিএম পরিমল মজুমদারকে সাসপেন্ড করা হয়েছে, ডিএম খোয়াইকে শোকজ করা হয়েছে, এগুলো আপনারা জানেন। অর্থাৎ তৎক্ষণাৎ রাজ্য সরকারের পক্ষ থেকে যা যা পদক্ষেপ নেওয়ার সেটা নিয়েছেন। সন্তান ফিরিয়ে দেওয়ার ক্ষমতা আমাদের কারোর নেই, কিন্তু পরিবারের পাশে থাকার ইচ্ছা আমাদের প্রত্যেকের রয়েছে। প্রতিশ্রুতি দিয়ে যাচ্ছি যে এই পরিবারের পাশে থাকবো, আমরা খোঁজ খবর রাখবো। সরকার, রাজ্য সরকার, রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী 6 লক্ষ টাকা দিয়েছেন। আমি আমার ব্যক্তিগত পক্ষ থেকে 50,000 টাকা দিয়েছি। তার শ্রাদ্ধানুষ্ঠান রয়েছে, তাতে যদি আমরা একটুখানি আমরা সহযোগিতা হাত বাড়িয়ে দিতে পারি। তদন্ত চলবে, রাজ্য সরকার যদি কোথাও কোনো গাফিলতি দেখেন তার বিচার করবেন, এটা আমি জানি। মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে আমরা চিনি, তিনি যেমন মানবিক তেমনি কঠোর ভাবে তিনি এই ব্যবস্থা তার উনি নেবেন, এই বিশ্বাস তার উপর রয়েছে। আর একটু বাদেই রাজ্যের মাননীয় মন্ত্রী টিঙ্কু রায় আসছেন, সান্ত্বনা চাকমাও আসছেন রাজ্য সরকারের কাছ থেকে বার্তা নিয়ে। তো তেলিয়ামুড়া পার্শ্ববর্তী বিধানসভা কেন্দ্র, কৃষ্ণপুর বিধানসভা কেন্দ্রে এই দুর্ঘটনা হয়েছে। খবর পেয়ে আমরা গেছি, প্রশাসনিকভাবে এসডিএম সাহেবের সাথে, ডিসিএমদের সাথে বসেছি। যতটুকু জেনেছি যে ফায়ার ব্রিগেড এসছে, পুলিশ, বাকি সমস্ত যে রিলেটেড ডিপার্টমেন্ট এসছেন, চেষ্টা করেছেন। তারপরেও কোথাও কোনো গাফিলতি আছে কিনা সেটা তদন্ত হবে, তদন্তের পর বিচার হবে। তারপরেও বলছি যে মানুষের জীবনের এটা অমূল্য, এটাকে কখনো মূল্য দিয়ে পরিমাপ করা যায় না। আমি এই পরিবার পরিজনদের এই দিনে, এই শোকার্ত দিনে তাদের সমবেদনা জানাই, ঈশ্বরের কাছে প্রার্থনা করি তাদেরকে শক্তি দিক। এই মর্মস্পর্শী, এই হৃদয় বিদারক যে ব্যথা, এই ব্যথা তারা কাটিয়ে উঠুক এবং ঈশ্বরের কাছে তার বিদেহী আত্মার শান্তি কামনা করি। সে যেখানে থাকুক, ভালো থাকুক। স্বপ্ন নিয়ে এসছিল, স্বপ্নটা অপূর্ণ রয়ে গেল। কি আর বলবো, বলারও ভাষা নেই। তো আমি স্থানীয় সবার কাছে অনুরোধ করব, এই পরিবারের পাশে যেন তারা থাকেন এবং খোঁজ খবর করেন। যতদিন পৃথিবীতে বেঁচে থাকবে, পুত্র শোক নিয়েই বেঁচে থাকবে ওরা। তারপরেও রাজ্য সরকার এবং আমাদের তরফ থেকে যা যা করার সেটা আমরা করব। প্রশাসন যদি আর একটু বেশি সচেতন হতো, তখন সেই লোকাল প্রশাসন, তাহলে হয়তো ছেলেটার প্রাণ বেঁচে যেত। তো এটা মনে করে উনি কিন্তু ইনকোয়ারি দিয়েছেন এবং পাশাপাশি গতকালকে ওনাদের সঙ্গে কথা বলেছেন এবং আমাদেরকে পাঠিয়েছেন এদের সঙ্গে কথা বলা বা তাদের বিভিন্ন সমস্যা যেগুলো, এগুলো নিয়ে আমাদের ডিএম সাহেবা রয়েছেন, আমরা সান্ত্বনা যে আমাদের মন্ত্রী এবং আমি নিজে আমরা এসেছি ওনাদের সমস্যা শোনা বা তাদের সঙ্গে এই দুঃখের সময় তাদের পাশে দাঁড়ানো, এটা আমাদের মূল লক্ষ্য ছিল। এবং মুখ্যমন্ত্রী রিলিফ ফান্ড থেকেও 2 লাখ টাকা তিনি ক্যাশ চেক দিয়েছেন এবং 4 লক্ষ টাকা আমরা ডিজাস্টার থেকেও তাদের অ্যাকাউন্টে অলরেডি ট্রান্সফার করে দিয়েছি। এবং আমি ওনাদেরকে বলেছি, যে ছেলের বাবা আছেন, ওনার বয়স মনে হলো যে 60 ঊর্ধ্ব, তো আমি ওনাকে Aswk Montri Tinku Rai tei Montri Santana Chakmano karwibo manjakha North Hangkhorni DM Chandni Chandra, Kanchanpurni SDM Doctor Deepak Kumarno khobwi tei kubun adongrok. আমার ছেলে কোনো মদ খায় না, গাঞ্জা খায় না, অল্প বয়সের ছেলে। Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. twi rwjakha. Chwng sak sakno bui bai mwng khujakna muchung laio, muitok khlaijaknani muchung laio. Elembak sao, Kaitorni samung khlai di, hakhe bororok kwdwkma romwi kwthang tong sak nono muitok khlai tongbai bana. Twi kwthar kochogwi thangkha, sumsokno suwi kwlangkha, bo twi ano mwthangkha. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Hasteni montri okrani kwrak dagimung manmani yagulo paithago Tiprajwk siklino bus malkhung bisingo molestation khlainai siklano arrest khlaikha Crime Branch. Bini mung Sukumar Bonik, tongthai Bishalgarhni Chandranagar amchaio. Sangrong salono tisajakha bono Bishalgarh Dorbar nogo. Haino hai sangrong sal phungo twisa rukhungo klaijak mankha siniya nukya khoroksa borokni mangkwthwi. A borokni bwsago nugwi mankha kubuk manwi bai tanjakmani mari. Patimung Khowai Champahawar thanani bisingo khopjak Din Kobra amchaio. Haino hai uanamasingsa kalahar patimungo kwlaio khoroksa rwngphwrwngnaijwkni chokha langma. Bini mung Aroti Das, patimung Khowai Dolabilni CMO office bwskango. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Sonamura thanani Komorkher amchaio bwtharjakmani patimungo kwrwngjak khorokbrwi dakaitno arrest khlaikha police. Aboni yagulo sangrong salo a khorokbrwi dakaitno dorbar nogo tisakha police. Swi bahan phalmani patimungno rwgwi bolai toklai wnglaimani patimungo sago dukhu mankha khoroksni bororok. Patimung Kailashahar Hirasora cha bagan amchaini koktwma. Aboni yagulo sago dukhu manairokno twlangjakha Unokoti hangkor sakham nogo. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Kailashahar thanani police. Hasteni montri okrani dagimung bai sangrong salo Kanchanpur amchaini thwi thangnai Mihirlal Debbarmani nogo thangwi sogwikha montri Tinku Roy tei montri Santana Chakma. Aboni yagulo thwi thangnai Mihirlal Debbarmani buma buphani yago yapharjakha 2 lakh rangni cheque. Aboni logi logino disaster relief fund ni 4 lakh rang bo rwjakha. Tabuk koktwma sukrubui. Haino hai umor kasuya khoroknwi sikla tei sikli nokni kharwi thangwi tongmani jorao Agartala rail station o borokno kasuwi narwkha GRP thanani police. Patimungo umor kasukhe siklini nokni bororok a siklani mungwi thanao khlaikha FIR. Patimungno tei siklini nokni bororokni phaising kok silsamung rwkha RPF. Patimungno tei siklini nokni bororok kok silsamung rwkha umor kasukya sikla a siklino thokai kubun thaio twlangnani nai tongmani hinwi. Abo hai kheno umor kasukya sikla kubun bosongni borok tei bwrwi hinkhe Hindu bosongni hinwi koktwmao kasui phaikha. Patimungno rwgwi siklini nukhungni bororokni bisingo nukjakha phla kaphla. Aboni yagulo paithak Agartala rail station o Hindu Parishad tei Bajrangi Bodolni bororok a sikla siklino romwi Agartala GRP thana police rokni yago yapharwi rwjakmani koktwma. মানে কালকে 2টার সময় আমার মাইয়া মাস্টারাবাদ গেছে। সেটা 2টার সময় মাস্টারাবাদ গেলে, 2টার সময় মাস্টারাবাদ থেকে আইলে, 2টা মাস্টারবাড়ি হয়ে আইলে 4:30টার সময় আইবার কথা। মাস্টারাবাদ থেকে আইবার সময় সে আমার মাইয়ারে রাস্তা থেকে তুলে লইয়া যাবে। কে? যে ছেলেটা লইয়া আইছে। কি নাম? নামটা আমি, আর আমি চিনিও না, জানিও না, আমি এটা কইতে পারতাম না। কি মনে হয়, কি কারণে তুলে লইছে? কি কারণে তুলে আনছে, এটা আমি সারাটা পুরো বিষয়টা আমি জানি না। মেয়ে কি তার, ও ছেলেটাকে চিনতো আগের থেকে? আমি এটাও কইতে পারতাম না, আমি এটা জানি না। তা আপনি মামলা করলেন? মামলা করছি, এখন আমার মাইয়ারে আনছে, নিজের মুখে স্বীকার হয়েছে না থানা। আপনি কিভাবে বুঝলেন যে কেউ তুলে নিছে বা? তুলে আনছে ওই, এর কইছে তো, এখন এর উপর আমি মামলা করছি। হচ্ছে মুসলমান আর আমি হইছি হিন্দু। আপনি চিনতেন ছেলেটাকে? না। তাহলে সে যে মুসলমান, আপনি কিভাবে জানলেন? এখানে আমরা শুনছি, আমরা এই মুসলমান। এখন কই আছেন? আপনার বাড়ি কোথায়? বাড়ি জিবি। হ্যাঁ? জিবি ইন্দ্রনগর কমলাকান্ত পাড়া। আজকে সকালবেলা আমার কাছে হঠাৎ করে আমাদের যে বিশ্ব হিন্দু পরিষদ এবং বজরং দলের কার্যকর্তারা প্রায়ই আমাদের রেল স্টেশন বা এইসব জায়গাতে আমাদের যে কার্যকর্তারা আছেন, এদিকে যাতায়াত করেন বা আমাদের যে জিহাদি কার্যকলাপ, যে মুসলিমরা যে জিহাদিরা যে বিভিন্ন ধরনের কার্যকলাপ করছে, মানে সেই বিষয়ে তারা মানে নজর রাখেন। তো সেই হিসেবে একটি ছেলে এবং একটি মেয়ে দেখে মনে হয়েছে মেয়েটি নাবালিকা, হ্যাঁ, তো এবং একটি ছেলের সাথে বসে আছে। তো আমাদের কার্যকর্তাদের একটু সন্দেহ হলো যে নাকি এটা হয়তো বা কোনো ধরনের কোনো নেগেটিভ বা কোনো লাভ জিহাদের ঘটনা হতে পারে। সেই সন্দেহে তাদেরকে আমাদের জিজ্ঞাসাবাদ করেছিল আমাদের কার্যকর্তারা। জিজ্ঞাসাবাদ করার পর তারা জানতে পারলো যে ছেলেটি মুসলিম এবং মেয়েটি হিন্দু, এবং তৎক্ষণাৎই ওরা আমাদের যে এখানে জিআরপিএফ যে থানা আছে রেল স্টেশনে, তো ওই থানাতে তারা এই অভিযোগ করে এবং তাদেরকে থানার হাতে তুলে দেয়। সেই সঙ্গে আমাদেরকে, আমি বজরং দলের যেহেতু আমি জেলা দায়িত্বে আছি, আমার সাথে ওরা যোগাযোগ করে। যোগাযোগ করার পর আমরা বজরং দলের এবং বিশ্ব হিন্দু পরিষদের যে ডুকলি প্রখণ্ডের যে দাদারা আছেন, সম্পাদক, সভাপতি, ওদের সাথে যোগাযোগ করি এবং আমরা সবাই সম্মিলিতভাবে ওই জায়গাতে এবং যে রেল স্টেশনে এবং জিআরপি থানাতে আমরা গিয়ে অবগত হই যে ছেলেটি মুসলিম, ছেলেটির নাম আনসার মিয়া, বাবার নাম স্বপন মিয়া, খুব সম্ভবত ওদের বাড়ি হচ্ছে এই জিবি বা এসব সাইডে ওদের বাড়ি, মানে ওরা যা বলছে সেই হিসাবে। আর মেয়েটার নাম হচ্ছে রূপা সরকার, হ্যাঁ, বাবার নাম কি বলছিলেন? সুনীল সরকার। এবং মেয়েটির বয়স 16। মানে যা মেয়েটির মা বা বাবা যা বলেছেন, তাদের বক্তব্য অনুযায়ী মেয়েটি নাবালিকা মেয়ে। তো সেই অনুপাতে আমরা যেহেতু আমাদের এই পূর্ব মহিলা থানা এলাকাধীন এলাকাতে তাদের বসবাস, তাই আমরা আজকে এখানে ওই জিহাদির বিরুদ্ধে আমরা মামলা করেছি। মামলা বলতে আমরা বিশ্ব হিন্দু পরিষদ এবং বজরং দলের পক্ষ থেকে আমরা ওই পরিবারকে, মেয়ের পরিবারকে আমরা সাহায্য করেছি, ওনারা মামলা করেছেন এবং আমরা পুলিশ প্রশাসনের যে বর্তমান কাজকর্মের উপর আমরা খুবই প্রশংসা করি এবং আমরা খুবই স্যাটিসফাইড। এখন আছে কোন জায়গায় তারা? হ্যাঁ? এখন তারা আছে কোন জায়গায়? এখন তারা জিআরপি থানাতেই আছেন এবং এখন জানতে পারলাম হয়তো ওদেরকে এখানে শিফট করে আনা হবে। Abo hai kheno teibo sawi mankha, a siklini nokni bororok Sangrong salo Amor kasuya siklani mungwi West Agartala thanao FIR khlaikha hwnwi. Patimungno twi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum chini khorang. Kamalpur Degree College o Empowering Women for a Progressive Society no rwgwi salnwini workshop panda khlaijakha. A salni pandano chengwi rwkha Montri Kishore Barman. A salni pandao Montri Kishore Barman no karwibo manjakha Kamalpur Nogor Panchayat ni Chairman Prashanto Sinha, Kamalpur College ni Principal Doctor Abhijit Sarkar, Higher Education Department ni Director Animesh Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Blessed by the ideas of workshop. GIEI is a unique concept where we try to strengthen higher education institute just like ours, as well as empowerment. Empowerment is the pivotal thing. মূল মন্ত্রই হলো empowerment. In GIEI PM Usha, we speak about empowerment, especially for the marginalized section of the society. It is indeed a unique project. So, without any further ado, because today is not my day, today is the day of our dignitaries and also of yours. I yet again welcome each and every one of you. নারীর ক্ষমতায়ন। আমরা এমন একটা দেশে জন্মগ্রহণ করেছি, পৃথিবীর মধ্যে যে দেশ তার শুরুর লগ্ন থেকে নারীর ক্ষমতায়নের প্রতি কিংবা নারীর যে শক্তি, নারীর যে সামর্থ্য, নারীর যে ক্ষমতা, সেটা সম্পর্কে সচেতন ছিল, সেটা সম্পর্কে অবগত ছিলেন আমাদের ঋষি মনীষীরা। এবং সেই শক্তি ক্ষমতা সম্পর্কে বিশ্বকে, সারা বিশ্বের বিভিন্ন দেশকে যারা যে দেশ পথ দেখিয়েছিলেন, সেটা হচ্ছে আমাদের ভারতবর্ষ। সে কারণে আমরা যারা ভারতবর্ষে জন্মগ্রহণ করেছি, আমরা অত্যন্ত সৌভাগ্যবান, আমরা অত্যন্ত গৌরবান্বিত বোধ করি আমরা এই দেশে জন্মেছি। কারণ আজ থেকে নয়, যেখানে নারীর সম্মান করা হয়, সেখানেই দেবতারা বাস করেন। এই কথাটা আজকের উক্তি নয়, এই কথাটা লেখা হয়েছে মনুসংহিতাতে। আর মনুসংহিতা কবে লেখা হয়েছে, সেটা আমরা তার সঠিক তথ্য এবং সঠিক সংখ্যা কিন্তু আমরা দিতে পারবো না। এবং আমাদের দেশ একমাত্র দেশ ভারতবর্ষ, যে দেশকে মা রূপে সম্বোধন করা হয়েছে। আমাদের এই দেশকে জননী রূপে আমরা সম্বোধন করি। পৃথিবীর আর দ্বিতীয় কোনো দেশ নেই যে দেশকে আমরা মা বলে সম্বোধন করি কিংবা ওই দেশের নাগরিকরা মা বলে সম্বোধন করে। আমরা এই দেশের সম্পর্কে আমরা স্লোগান দিই, "ভারত মাতা কি জয়।" আমরা কখনো কখনো শুনতে পেয়েছি কি বিশ্বের মধ্যে সবচেয়ে প্রগতিশীল দেশ আমেরিকা, সে আমেরিকা মাতা কি জয় বলতে? আমরা কখনো শুনেছি চীন মাতা কি জয় বলতে? আমরা কখনো শুনেছি পাকিস্তান মাতা কি জয় বলতে? আমরা কখনো শুনেছি শ্রীলঙ্কা মাতা কি জয় বলতে? আমরা কখনো শুনিনি। আমাদের দেশ একমাত্র দেশ, যেই দেশকে মা রূপে সম্বোধন করা হয়, মায়ের প্রতিমূর্তিতে পুজো করা হয় এবং মাকে বন্দনা করা হয় বন্দে মাতরম বলে। সুজলাং সুফলাং মলয়জ শীতলাং শস্য শ্যামলাং মাতরম, বন্দে মাতরম। শুভ উদ্বোধন এবং Khowaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Sangrong salo Kumarghat bwkhakse Photikroi hatio Agriculture tei Farmers Welfare Department ni luajimung bai khlaijakha kaisa panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha Montri Sudhangshu Das. Abaikeno asalni pandao manjakha Unakoti District Council President Omolendu Das, Kumarghat 50 Somiti Chairperson Sumati Das, Kumarghat Agricultural Subdivision Officer Uttom Dhorno khobwi tei kubun lukurok. Abaikeno pandani paithago hukbar khlainairokno bakjakha machine. কৃষককে আমরা কিষাণ ক্রেডিট কার্ড অর্থাৎ KCC loan, bank থেকে কেসিসি লোন বা ক্রেডিট কার্ডের মাধ্যমে কৃষিকাজে সাহায্য করার জন্য, কৃষি ক্ষেত্রে যাতে তাদের আরো বেশি সহায়ক হয়, তার জন্য সারা রাজ্যে 3,81,658 জনকে কিন্তু রাজ্য সরকারের নেতৃত্বে, আমাদের মাননীয় কৃষিমন্ত্রী এবং রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর নেতৃত্বে তাদেরকে কেসিসি লোন প্রদান করার ব্যবস্থা আমাদের দপ্তর বা সরকার কিন্তু সেখানে করেছে। এই বছরে যদি আমরা আমাদের রাজ্য সরকারের বাজেট দেখি, 25-26 ফিনান্সিয়াল ইয়ার, এই ফিনান্সিয়াল ইয়ারে আমাদের রাজ্য সরকার আমাদের মাননীয় কৃষিমন্ত্রীজির নেতৃত্বে, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীজির নির্দেশে মুখ্যমন্ত্রী শস্য শ্যামলা যোজনা, এই যোজনার মাধ্যমে উন্নত ধরনের বীজ, পেডি বীজ বা বিভিন্ন ক্রপস, তাদের সিড প্রদানের জন্য সরকার সিদ্ধান্ত নিয়েছে, যার জন্য 5 কোটি টাকার বরাদ্দ বাজেটে রাখা হয়েছে এবং হয়তোবা তার কাজ চলছে। যদি আপনারা লিস্ট নাও পেয়ে থাকেন, কোনো সুবিধা না পেয়ে থাকেন, আগামী কিছুদিনের মধ্যেই কিন্তু সেই সুবিধা পাবেন। অর্থাৎ এই অর্থ বছরের মধ্যেই কিন্তু এই মুখ্যমন্ত্রী শস্য শ্যামলা যোজনার যে স্কিম, সেটা কিন্তু আমাদের ফিল্ড লেভেলে ইমপ্লিমেন্ট করা হবে। আমাদের এই সাব ডিভিশনে যারা কৃষক আছেন, কুমারঘাট সাব ডিভিশনে, এই যে অনেকগুলি স্কিমের কথা আমরা বলছি, এই সবগুলি স্কিম যাতে প্রপারলি তারা ইমপ্লিমেন্ট করতে পারে, কৃষকরা যাতে কৃষি ক্ষেত্রে সব রকমের সুবিধা পায়, সায়েন্টিফিক সাপোর্ট হোক, তাদের টেকনিক্যাল সাপোর্ট হোক, তাদের সয়েল রিলেটেড যে কোনো ইস্যু হোক, সেই সমস্ত কিছুকে সমাধান করার জন্য এই বছরের বাজেটে আমাদের রাজ্য সরকার মাননীয় কৃষিমন্ত্রীজির নেতৃত্বে কি করেছে, কুমারঘাট সাব ডিভিশন যেটা আমাদের অফিস আছে, সেটাকে Agri Development cum Research Centre with IT facilities গড়ে তোলার সিদ্ধান্ত কিন্তু নিয়েছে। আমার মনে হয় তো সেটা ইনিশিয়েটিভ নেওয়া হয়েছে। এখন এই যে কুমারঘাট আমাদের কৃষি অফিস আছে, এগ্রিকালচার অফিস আছে, সেটাকে এখন research centre declare করা হচ্ছে এইবার বাজেটে ত্রিপুরা। কুমারঘাট ব্লকের পঞ্চায়েত। Bureau Report, Chini Khorang. Sangrong salo hasteni hukbar montri Ratan Lal Nath ni manjakmungo Mohanpur BOP o BSF jawan rokno logio twiwi celebrate khlaijakha Har Ghar Tiranga tang bwtang. ये अभी हर घर तिरंगा कर्मसूची चल रहा है, इसलिए हम आपका घर में रखिए। आप भी दीजिए। Hakotor gwnangwino 15 August salmarino rwgwi palaijago Har Ghar Tiranga tang bwtang. Abaikeno sangrong salo Mohanpur BOP o BSF jawan rokno tei palaijakha Har Ghar Tiranga tang bwtang. पहले एक एक करके पहचान करना चाहिए, कौन सा स्टेट? छत्तीसगढ़। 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 आंध्र प्रदेश। लद्दाख। पंजाब। वेस्ट बंगाल। आंध्र प्रदेश। बिहार। यूपी। सर, पूरा इंडिया देख नेशनल इंटीग्रिटी। हाँ, नेशनल। पूरा इंडिया। ये Bureau Report, Chini Khorang. Sangrong salo Rajakhor Agulini BT College Hall nogo Har Ghar Tiranga tang bwtangno rwgwi 6 Agartala ni joto club ni achukphang tei tangphang rokni yago bakjakha 10,000 Tiranga. Aswk Tiranga bakmani jorao manjakha BJP ni Vice President Papia Dotto. 15 August salmarino rwgwi khlaijagwi tongo dal bidal tang bwtang. Abo haino celebrate khlaijagwi tongo Har Ghar Tiranga. Athang bwtangno rwgwino Sangrong Salo 6 Agartala ni joto club o bakjakha Tiranga. জাগিয়ে তোলার কাজ আমাদের ভারতবর্ষের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী 2022 সালে করেছিলেন এবং সে বছর সত্যি আমরা দেখেছি ভারতবর্ষের কাশ্মীর থেকে কন্যাকুমারী পর্যন্ত এই হর ঘর তিরঙ্গা প্রত্যেক ধর্মকে, প্রত্যেক জাতিকে এক সূত্রে কিন্তু বেঁধে দিয়েছিল। এই বছর আবার অপারেশন সিন্দুরের সফলতা এটাকে একটি নতুন মাত্রা দিয়েছে। ভারতবর্ষের প্রধানমন্ত্রী আবার সে বার্তা উনি রেখেছেন যেন আমরা 15ই আগস্টকে কেন্দ্র করে সেই দিনটি স্বাধীনতা দিবস উপলক্ষে আমরা যেন প্রত্যেকেই যেন নিজের বাড়িতে আমাদের যে আন, বান, যে স্বাভিমান, অভিমানের যে প্রতীক, আমাদের সে জাতীয় পতাকা আমরা যেন উত্তোলন করি। এবং 13 আগস্ট থেকে আমরা প্রত্যেকে জানি যে নিয়ম কিছুটা শিথিল করা হয়েছে। 13ই আগস্ট থেকে আমরা প্রত্যেকে বাড়িতে এই পতাকা আমরা উত্তোলন করতে পারি। এবং উনি আরও সেটা আহ্বান রেখেছেন যেন আমাদের বাড়িতে যারা শিশু আছে তাদেরকে দিয়ে যেন আমরা চেষ্টা করি এবার পতাকা যেন উত্তোলন করানো। এবং গত দুদিন আগে আমরা দেখেছি আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীও উনি বিভিন্ন সোশ্যাল মিডিয়ায় এটা প্রচার হয়েছে, বিভিন্ন সামাজিক মাধ্যমে এসেছে, উনিও বার্তা রেখেছেন যেন এবার হর ঘর তিরঙ্গা আবার নতুনভাবে যেন আমরা পালন করি। এবং এই উদ্দেশ্যকে সামনে রেখে আজ আমরা 6 আগরতলা বিধানসভা কেন্দ্রের অন্তর্গত যে প্রত্যেকটি ক্লাব আছে, প্রায় 38টি রেজিস্টার্ড ক্লাব আছে, সে প্রত্যেক ক্লাবের যারা প্রেসিডেন্ট আছেন, যারা সেক্রেটারি আছেন বা কর্মকর্তা আছেন, তাদের হাতে আজ সেই জাতীয় পতাকা আমরা, ন্যাশনাল ফ্ল্যাগ আমরা তুলে দিয়েছি। আজ আমরা প্রায় 10,000 টার্গেট নিয়েছি। আজ বৃষ্টির জন্য পাঁচ-ছটি ক্লাব আসতে পারেনি, আমরা চেষ্টা করছি কাল তাদের কাছে পৌঁছে দেওয়ার। আজ প্রায় 5,000 থেকে, 5 থেকে 6,000 পতাকা ইতিমধ্যে আমরা তুলে দিয়েছি এবং প্রত্যেক ক্লাব তারা খুব, মানে, খুব সম্মানের সঙ্গে এই পতাকা ওনারা নিয়েছেন, গ্রহণ করেছেন এবং তারা বলেছেন যে মেবি আগামী 10 তারিখ, যেহেতু সানডে, বা 10 তারিখ, 9-10 তারিখ তাদের ক্লাবের অন্তর্গত যে কটা পরিবার আছে, যারা আছেন, তাদের প্রত্যেকের কাছে তারা যান। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Sangrong salo CITU ni luaji jakma bai Chakmaghat amchai lahar patimungo kwlaiwi thwimani patimungno rwgwi West Hangkorni DM ni thani yapharjakha deputation. Manjakha CITU State President Manik De, Shankar Prasad Dottono khobwi tei kubun adongrok. Asalni rally CITU tangnokni simi chengwi Rajakhor Agulini juda juda lahar kitingwi West Hangkorni DM tangnok bwskango thangwi mwthakjakha salni rally. Aboni yagulo borokni kaisa bodol thangwi DM ni thani yapharlaikha deputation. গত পরশু রাতে আপনারা জানেন, একজন ট্রাক শ্রমিক একটা দুর্ঘটনা হয়, সেই দুর্ঘটনায় পতিত হওয়ার পর তাকে উদ্ধার করার ক্ষেত্রে রাজ্য সরকারের প্রশাসন, police administration, fire service, disaster management, দুর্যোগ মোকাবেলা টিম, সমস্ত ক্ষেত্রে তারা একটা চরম ব্যর্থতা পরিচয় দিয়েছে। সে নিজে বেঁচে থাকার জন্য আর্তনাদ করলো, 5 থেকে 6 ঘন্টা যাবৎ সে আর্তনাদ করে তাকে রক্ষা করার জন্য। সেখানে সরকারের কোনো ইনস্ট্রুমেন্টাল ব্যবস্থাপনা ছিল না। এটা একটা প্রকাশ্য জাতীয় সড়কের উপর ঘটনা, এমন না যে গোটা এলাকাটা সেখানে মানুষ বেরিয়ে আসে, শত শত মানুষের সামনে সে মৃত্যুর কোলে ঢলে পড়ে। সরকার ডিজাস্টার ম্যানেজমেন্টের নামে প্রচুর টাকা খরচ করছে, বিজ্ঞাপন, ঢাউস ঢাউস বিজ্ঞাপন, এবং মাঝে মধ্যে মহড়া দেয়। ঠিক আছে, এটা দিতে পারেন, মহড়া দেওয়া ভালো, প্রস্তুতি থাকা ভালো, কিন্তু একটা ঘটনা ঘটার পর একটা দুর্ঘটনা পতিত একটা ড্রাইভারকে উদ্ধার করতে পারে না, এর চেয়ে চরম ব্যর্থতা তার কিছু আছে কিনা জানা নাই। এখানে কোনো দায়িত্বশীল সরকার আছে কিনা এটাও আমরা বুঝতে পারছি না। যারা বলছে যে এই বড় ধরনের দুর্ঘটনা যদি রাজ্যে হয় তাহলে কি করে মানুষকে রক্ষা করবে? এই যে বিভিন্ন রাজ্যে বড় বড় দুর্ঘটনা হয়, ট্রেন দুর্ঘটনা হয়, গাড়ি দুর্ঘটনা হয়, বড় বড় দুর্ঘটনা বা প্রাকৃতিক দুর্যোগ হয়, কোনো ক্ষেত্রেই তো সেখানে দেখা যাচ্ছে একটা ভালো ভূমিকা নিতে পারছে না। আর এই জায়গায় দেখা গেল একটা ড্রাইভারকে রক্ষা করতে পারলেন না। আচ্ছা, এটা তো মেনে নেওয়া যায় না। যারা অন্যান্য ক্ষেত্রে মানুষকে পিটানোর জন্য, ঘরে ঢুকিয়ে দেওয়ার জন্য, গণ আন্দোলন দমানোর জন্য ব্যস্ততা থাকে এবং যারা সাধারণ মানুষকে রক্ষার দায়িত্ব নিতে পারে না, তাদের উপর তো ভরসা রাখা যায় না। আমরা মনে করি যে ঘটনা ঘটে গেছে, তাকে তো আমরা ফিরে পাবো না। আমরা প্রতিবাদ করছি। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum chini khorang. Sangrong salo Rajakhor Aguli Congress Bhavan o hasteni kwcham montri okra Sachindra Lal Singh ni achaimani sal tei kwcham MDC Jadu Mohan Tripura ni thwimani sal palaijakha. Manjakha Tripura Pradesh Congress ni achukphang Ashish Kumar Shah no khobwi kubun adongrok. Asalni pandao manjakha Tripura Pradesh Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha, khukphang Prabir Chakraborty, kwcham MLA Ashok Boido, bwrwi Congress ni ojama juk Sorboni Ghosh Chakraborty no khobwi tei kubun adongrok. প্রদেশ কংগ্রেসের একদা আদিবাসী কংগ্রেসের চেয়ারম্যান, প্রাক্তন এডিসি সদস্য, আজকে তার প্রয়াণ দিবস। এই যদুমোহন ত্রিপুরা একজন নির্ভীক কংগ্রেস দলের সেনাপতি রূপে আদিবাসী সংগঠনকে শক্তিশালী করার লক্ষ্যে এবং পাহাড় সমতলে বিভিন্ন জাতি উপজাতির মানুষের মধ্যে ঐক্য গড়ে তুলে সম্প্রীতি বজায় রাখার লক্ষ্যে উনি ওনার জীবদ্দশায় উনি কাজ করে গেছেন এবং এমডিসি রূপে এই রাজ্যের আদিবাসীদের উন্নয়নের জন্য উনি এক গুরুত্বপূর্ণ ভূমিকা পালন করেছেন। আজকে ওনার এই প্রয়াণ দিবসে আমরা যদুমোহন ত্রিপুরার প্রতি প্রদেশ কংগ্রেসের পক্ষ থেকে শ্রদ্ধাঞ্জলি অর্পণ করছি। আমাদের প্রদেশ আদিবাসী কংগ্রেসের পক্ষ থেকেও এই আদিবাসী নেতার প্রতি আমরা শ্রদ্ধা নিবেদন করে তার পরিবার পরিজনদের প্রতি আমাদের সমবেদনা জ্ঞাপন করছি। এই মুহূর্তে আমরা আদিবাসীদের, তাদেরকে আরও এগিয়ে নিয়ে যাওয়ার জন্য, আরও ঐক্যবদ্ধ করার জন্য, শক্তিশালী করার জন্য আমাদের যে বর্তমানে যে কাজ চলছে, যদুমোহন বাবুর যে বিগত দিনের যে অসম্পূর্ণ কাজ, তারও একটা প্রতিচ্ছবি আজকে এই সংগঠনকে যারা এগিয়ে নিয়ে যাচ্ছেন, তাদের কাজের মধ্য দিয়ে এটা প্রতিফলিত হবে, এই প্রত্যাশা আমরা রাখি। যদুমোহন বাবু আমাদের মধ্যে না থাকলেও ওনার পরিবারের, ওনার ছেলে বা ওনার পুত্রবধূরা, এরা আজকে কংগ্রেস দলকে শক্তিশালী করার জন্য পাহাড়ে ওদের যে কংগ্রেস আদর্শে, জাতীয়তাবাদী আদর্শে তারা সেই কাজ করে চলেছেন। কংগ্রেস দলের পক্ষ থেকে যদুবাবুর আত্মার সদ্গতি। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi chini khorang. Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift pho mainai, phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o, tei gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo haitham scooty. Tei kaisa kok, Norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo manai nini purchase o. Ang khe aini pick khe ha, ta khe nang pha nangni pick khe di. Visit khlai di Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur ro. 7 May ni swkang. Hambai. Chwng sak sakno bui bai mwng khujakna muchung laio, muitok khlaijaknani muchung laio. Elembak sao, Kaitorni samung khlai di, hakhe bororok kwdwkma romwi kwthang tongsak nono muitok khlai tongbai bana. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tei khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nokni bagwi tubui phaikha Swarna Barsha offer. O offer chengwi rijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nokni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sep bo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw o tongnai duita scooty, tei lucky draw o tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrum no sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring. tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. Nang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai.